Woja mwekuru, yani mwekuru itinya meekwa nthi. Riria mutana akaria na mwekuru uu one guti sawasawa, etwanania na mwari utiitie nyama iu. Arambire riu kwambiria ende kuru, akambia kunisia wendo, ambia kunisia wendo. Riria ringi, kamwira life. Aimwira, "Ukira wite kwenu kwanja, ntukwenda, ni nware thermos yore ikworia cai." Thermos itikworia cai, ni mwari uria utitongi ikonde kia mwiri oke. Nio thermos iria itikworia mwanki. Nontu riria witanirie na mukuru oku, urithira wi sawasawa, na uu nwe mwekuru akiaia nerethe, woni baba kinya unthiiria mwekuru ura, no mboyere. Lakini into biria umbitia, nkamura ningwa ukirwa ntikuria mukongi. Mutana arita akaura mwekuru special, na mwekuru thermos iria itikworia mwanki, bakaria nwe na batura uturo bubwea. Muntu utani rutano rwa bakatha bakiuga, "Muntu utani nu ari kiama." Muntu utani ati kiama. Ari kiama kiai? Kiama kiria kiitawa kiama i kiama kiriku? Na riria twatanawa twi nyumba tukirawa ga tukurarua, twabwetherwe kiama igwitwa kiama, mari yetawa riitwa. Mari yetwa Ngai mang'ang'a. Njuthi icietawa mariitwa. Njuthi iu ri, yaciurie njuthi ii igwitwa irundu ri, thaa ii. Irundu riria rigwitwa irundu thaa ii, muntu utithomi atimenya irundu bia wita irundu ni karamu na karatasi. Wowe nutani. Ukamate woe muntu nontu no tano na nyukwa aetwa kuriria antu ba kwonia marundu. Weta cibitari riu kwete kwewa kinya mwana kuu. Ntiba cio nthoni miande osimi nae. Kwete kwa mwana kuu. Uritwa ukethira kaana kanunu, ukona wambia kuthuranirwa, kuthuranirwa, ukerwa mama rita ngua. Nontu ukurita ngua, ni mukenye wora wita mukenye na kwa mukenye atoywa mucii kuu. Uririta ngua, mukenye ura ariona kio, ariolelia, one muntu ura, ae sawasawa, kwi bia iti, na wonete ete antu bangi, yayo ibwone rutano rukathawa, nontu kuri ikonde waitwe giti kia kawaida. Babwe butitani menyereni ikonde ki kenda bwona akuru. Ari batitani, nibo ari bara bakwoleleka thaa ii. Kwanja nthaka cietu thaa ii rithoma ukaigua akuria, "Baba ri, yetwa, etagwa ng'ania ri, umboyere kamwale kuo." Akuria, atukira akuria, "Mami, mbite mucii uyu utana nkenye." Iwe ukuira, akwira, "Nteta mucii utana nkenye." Nawe ukienda mucii jwa family yenu yewa rietwa rithuku ria kwirwa itana nkenye. Bwana Yesu asifiwe. Enda mucii jwenu jwirwe mucii jura jutitana, mucii uyu juthomethacia. Riria wa mucii jwa, yani riria family yenu ikiarwa ni ithomethacia, na ititanawa, umenye, iu kwa thermos ititauki. Na mucii jwenu jwatukwirira arua kambite kwa ng'ania ni nontu ari bake batitongawa, na bataitagwa ikonde, ni ari bathomi, ni ari bathomi, na ni ari batitauki, nwe cunci no kimwe. Babu bukekarwa kiundu bukikirira cio simba cio sora. Ngatanwa, imbi biutanwa. Woi kwanza twatani turi ari beli. Ka ngusema ukweli na isia mwiri wakwa ngukwira. Mwari etu umwe kairikire muthenya. Gutika ndamu na kuthira. Yaciurie special nyukwa wika ni yae, ni awita kuthira ndamu kienda wita kwongela wathereke uri nyumba. Ka waetwa akiongelwa athereke. Ithereke akuitwa i muciari kathereke atike kienda kaja meeyia ndi meeyia jatike. Mwiri waku ti meeyia, mwiri jwaku jwite special, mwiri jwaku jwite kintu kia maana, biria biina bata mwari nuthome, kenda wita kwona muthaka umwea. Indi mukai weta kuitwa icunci kia mwiri ukira kwa kutherua, utitherua weta kwa mukai ithamosi ni uria nwone kibila, uria kibila kikarwa kikwora, kiria kikarwa ucuru utiona ucuru ibucibu. Muntu uitie ikonde ndabura ni ithamosi iriti, ni kicele, indi bwekirwa kiundu metho, kinya mwekuru utanu ingwa cimbia aratanirwe, utanu umai, no urire mwana, no urire mwana, mantu jaku jonthe jabu, uga weba muntu ti mwana lui. Indi kethira nuria mwana ri, kintu giki utawa imbi kiukwa. Baatu twakulukire turi gikundi kia ekuru ba Kaene, kia ekuru ntigwa. Twaugire mwekuru wetu tukiomwigua na atele, kinya kwendia mwana kwa boyo we na abeta akwitha. Twimuturie gikundine kietu, tumwire kari ya thaita ya rutano ruu. Na atiri akwo niguo twaitire turi gikundi, twaugire muntu ontu uyu tutiumwenda tue, indi kinya antu bau bukwiba utana bau, umenye ka bacindi na ni ka bariitie. Uti kintu ontu akiu rutano uti kintu. Lakini kithomo kina kintu. Nontu urigwa muntu uthomi. Ka utumanirwa kaana ka ng'ani na kari, kathoke, katwathe kirira. Kaana kau gakaumirira kuroma kwatha antu kirira, lakini ntibo muntu utani akiathana kirira lui. Ka twitite thaa ii, ka tucokete anyuma. Wi ntina ya maingi ya ubwira, ka nkabwira bwa.